Oremus. Deus qui peccati vecris hereditaria mortem, in class posteritatis genus omne successorat, Christi tui Domini nostri passione solvisti, da ut conformes eidem facti, sicut imaginem terrene naturae necessitate portavimus, ita imaginem celestis gratiae sanctificatione portemus, per iundum Christum Dominum nostrum. Amen. Ec dice Dominus, in tribulationes sua mane consurgent a me, venite ed revertamur ad Dominum, quia ipse cepit et sanabit nos, percussiet et curabit nos, vivificavit nos post duos dies, in die tertia suscitabit nos, et vivemus in conspectu eius. Sciemos secemurque ud conuscamus Dominum, quasi duluculum preparatus et egressus eius, et venit quasi imba nobis temperaneus, et sorotinus terrae. Quid faciam tibi Ephraim, quid faciam tibi Juda, misericordia vestra quasi nubes matutina et quasi ros mane pertransiens. Propter hoc dolavi in prophetis, occidi eius in verbis oris mei, et judicia tua quasi lux egrediendo, quia misericordiam volui et non sacrificium et scientiam Dei plusquam holocausta. Domine audivi auditum tuum lectimui, considera mi opera tua et expami, in medio duorum, anima meum in oceseri,
Deus, et laudis Deus plena espera. Oremus. Let Thomas join the wall. Wave all three. Deus aquo et Judas reatus sic et sui pena, et confessione sue latro premium sum sic, concede nobis tue propitiationes effectum, ut sicut in passione sua Iesus Christus Dominus noster, diversa utrisque intulit stipendia meritorum, ita nobis ablato vetustatis errore resurrectione sui gratiam largiatur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. In die bestuurders, dikste Dominus der Moisen, mit Aaron in terra Egypti. Mensis Dei, vobis principium, mentium, primus erat in mentibus anni. No crimini ad adversum, et cedam filiorum Israel, et dicite eis. Decima die mensis, cuius tollat unus quisque, einem per familias et domus suas. Sinor minor est numerus, ut sufficere possunt ad vicenam einem assumptit vicinum suam, ut quinc junctus est domi suae in juxta numerum animarum quae sufficere possunt ad usum aini. Erat aurum ainus absque macula Mastulis, and Nicholas, Juxa quam ritus and toletus, et edum, et servabitus, quonimus quiad quarum decimum diem mensis huius, immolabit quae diem universa montu filiorum Israel et vesperam. Et sumum de sagmini eus ac bonus super utrumque possum et superliminaribus tumorum in quibus comedent ilum, et edint carnes nact illa asseis anni, et asmus panis cum lactusis as agristibus, non comeditus ex eo crudum quid nec causam aqua sed tantum passum aini, cabit cum pedibus eos et intestinis vorabitis, nec remanebit quid quam ex eo usque mane. Sic quid residuum fuerit, igne converratis, sicarum accommodatis ilum, renis vestos accendatis et calcimenta bebitus in pedibus, tenentes bacros in manibus et accommodatis festinatur est eram fase id est transitus Domini. Domine,
labiis eorum, custodi me Domine de manu peccantoris, et ab hominibus iniquis libera me, qui cogita verum supplantare gressos meos, et cunex extenderunt in laqueum pedes meos, et per scandalum posuerunt mihi, dixi Domino Deus festum, Sionis mei, Domine, Domine, virtus salutis mei, columbra caput meum in die veni, ne tradas mea desiderio meo peccatori, cogita verum adversum mei, ne derelinquas mei, Deum quam exaltentur, caput circuitus eorum, prover labiorum ipsorum operiem Deos, verum tamen justi confite puntur Domine tuo, et habitabus recti cum culto tuo. Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipulis suis transtorrentem Cedron, ubi erat hortus in quem introivit ipse et discipuli eius. Siebat autem et Judas qui tradebat eum locum, quia frequentur Iesus convenerat illu cum discipuli suis. Judas ergo cum accepis et cohortem, et a pontificibus et per seis ministros, venit illu cum laeternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omniaque ventura erant super eum, procesit et dixit eis, quem queritis? Responderunt ei, Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Judas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, habierunt retrorsum et ceciderunt in terram, iterum ergo interrogavit eos, quem queritis? Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum.
Respondit Jesus, dixi vobis, quia ego sum. Si ergo me queritis, sinite hos avire. Ut impleretur sermo quem dixit, quia quos te disti mihi non perdidi exeis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontifici servum, et abscidit auriculum eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus, dixit ergo Jesus Petro. Mitite gladium tuum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater, non bibam illum. Cohors ergo et tribunus et ministri Iudeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adduxerunt eum ad anam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex Anilius. Erat autem Caifas, qui concilium dederat Judeis, quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Ieso in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie, et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria, num quid et tu, ex discipulis es hominis istius, dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erant autem cum eis es Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius respondit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, quo omnes Judei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil. Quid me interrogas? Interroga eos qui audierunt qui locutus im ipsis, et Jei sciunt quae dixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit a lapam Iesu dicens, sic respondes pontifici, respondit Iesus,
Si male locutus sum, testimonium peribe de malo. Si autem bene, quid me cedis? Et misite humanas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cala faciense. Dixerunt ergo ei, Num quid et tu, ex discipulis eius es? negavit ille et dixit, Non sum. dicit ei unus ex servis pontificis, cognatus eius cuius abscidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in horto cum illo. Iterum ergo negavit Petrus, et statem Gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pascha. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit, Quam accusationem afertis, adversus hominem hunc. Responderunt et dixerunt ei, Si non es et hic malefactor, non tibi tradidisemus eum. dixit ergo eis Pilatus, Accipite eum vos, et secundum legem vestram judicate eum. dixerunt ergo ei Judei, Nobis non licet interficere quamquam. ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, Tu ex rex Judeorum. respondit Iesus. Atem et ipso hoc dicis, annale idixerunt ibi de me. Respondit Pilatus, Num quid ego Judeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt te mihi, quid fecisti? respondit Iesus, Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non traderer Judeis. Nunc autem regnum meum non est hinc. dixit itaque ei Pilatus, Ergo rex
est tu? Respondit Jesus. Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, ut testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate, audit vocem mea. Dicite Pilatus, Quid est veritas? et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Judeos et dicite is. Ego nullam invenio in eo causam, et autem consuetudo vobis, ut unum dimitam vobis in Pascha, vultis ergo dimitam vobis, regem Judeorum. Clamaverunt ergo rursum omnes dicentes, Non hunc, sed Barabbam. erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites plectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum. Et veniebant ad eum, et dicebant, Ave Rex Judeorum. et dabant eipi alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicite is. Ece aduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causam. Exhibit ergo Iesus portans coronam spineam, et purpureum vestimentum, et dicite is. Ece homo, Cum ergo vidissent eum pontifices et ministri, clamabant dicentes, crucifige, crucifige eum. dicite is Pilatus. Accipite eum vos, et crucifigite, ego enim non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudei, Nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia filium Dei se fecit. cum ergo audisset Pilatus hunc sermonem magis timuit, et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus, Mihi non loqueris,
Nescis quia potestatem habeo crucifigerete, et potestatem habeo dimiterete. Respondit Iesus, Non haberes potestatem adversum meolam, nisi tibi datum esset de super. Proptere acqui me tradidit tibi, maius peccatum habet. et ex inde querebat Pilatus dimitere eum. Judei autem clamabant dicentes, Si hunc dimitis, non es amicus Caesaris, omnis enim quid servegem facit, contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset hos sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali, in loco qui dicitur Lithostros, Hebrae ice autem Gabata, erat autem pera sheve Paschae, hora quasi sexta, et dicit Judeis, Ece rex vester, illi autem clamabant, Tole, tole, crucifige eum, dicit eis Pilatus, regem vestrum crucifigam. responderunt pontifices, Non habemus regem, nisi Caesarem. tunc ergo tradidit eis illum, ut crucifigetur eam. Susceperunt autem Iesum et eduxerunt, et baiulant sibi crucem exhibit in eum qui dicitur Calvariae locum, Hebraice autem Golgata, ubi crucifixerunt eum, et cum eo alios tuos hinc et hinc, medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus Rex Judeorum, hunc ergo titulum multi Judeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Judeorum, Noli scribere Rex Judeorum, sed quia ipse dixit Rex sum Judeorum. respondit Pilatus, Quod scripsi, scripsi. milites ergo cum crucifixis sent eum, acceperunt vestimenta eus, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica in consutilis, de super contexta per totum,
dixerunt ergo ad invicem. Non scidamus eam, sed sortiamur Dei lacuius sit. Ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vesta mea miserunt sortem, et milites quidem hec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, mater eius et soror matris eius Maria Cleofe, et Maria Magdalene, cum vidis et ergo Iesus matrem, et discipulum stantem quem diligebat, dicit matris sue. Molier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo, ecce mater tua. et exila hora, accepiteam discipulus in sua. Post ea sciens Iesus quia omnia consumata sunt, ut consumaretur scriptura dixit. Sit Vas ergo erat positum aceto plenum, illi autem spongiam plenem aceto hysopo circumponentes, obtulerunt orieus, cum ergo accepis et Iesus acetum dixit. Consummatum est. Et inclinato capite tradidit spiritum. Iudei ergo coniam perasceverat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato. Erat enim manius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tolerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem fregerunt crura, et alterius qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem cum venisent, ut viderunt eum iam mortuam, non fregerunt eius crura, ser unus militum lancea latus eius aperuit, et continuo exhibit sanguis et aqua. Et qui vidi testimonium perhibuit, et verum est testimonium eius. Et ille scit quia vera dicit,
ut et vos credatis. Facta sunt enim hec, ut scriptura impleretur, oston cominu etis ex eum. Et iterum alia scriptura dicit, videbunt inquem transfixerunt. Post haec autem rogavit Pilatum Iosef ab Arimathea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Judeorum, ut toleret corpus Iesu. Et permissit Pilatus, venit ergo, et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus qui venerat ad Iesum nocte primum, ferens mixtura myrrhe et aloes, quasi liba prascentum. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus, sicut mos et Judeis sepelire. Erat autem in loco ubi crucifixus est hortus, et in horto monumentum novum, in conondum quis compositus erat. Ibi ergo propter parasceven Judeorum, quia iuxta erat monumentum, posuerunt Iesum. Oremus delectissimi nobis pro ecclesia sancte Dei, ut eam Deus et Dominus nostra pacificare adunare,
et custodire dignetur toter orbe terrarum, subiciense principatus et potestates, deque nobis quietam et tranquillam vitam de gentibus, glorificare Deum Patrem omnipotentem, oremus. Lectamus Genua, Levate. Oremus omnipotens Deus qui gloriam tuum omnibus in Christo genibus revelasti, custodi opera misericordiae tui et ecclesia tua tode orbitivusa, stabili fide in confessione tui nominis perseverat per iumdum Dominum nostrum Iesum Christum fideium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro beatissimo Papa nostro Ioanni Paulo, ut Deus et Dominus nostri qui elegit eam in ordine episcopatus, salvamat qui in colum in custodia ad ecclesiam suae sancte, ad regendem populum sanctum Dei, oremus. Lectamus Genua, Levate. Omnipotensum aeterni Deus, cuius judicio universa fundantur, res place propitius ad preces nostris ad electum nobis ad anticitem tua pietate conserva, ut Christiana plebsque tuae gubernator auctore subtanta pontifice credulitatis suae meritis augeatur, per Dominum nostrum Iesum Christum fideium tuum videcum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro omnibus episcopis, presbyteris diaconibus, subdiaconibus, acolitis, exorcistis, lectoribus, hostiarius, confessoribus, virginibus, and viduis, et pro omni populo sancto Dei, oremus. Lectamus Genua, Levate. Omnipotensem aeterni Deus, cuius spiritu totum corpus ecclesiae sanctificator recitur, exaudi nos pro universis ordinibus supplicantes et gratiae tuae munere, ab omnibus gradibus fideliter serviator per Dominum nostrum Iesum Christum fideium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Iusum Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro omnibus res publicas moderantibus, eorum quae ministeriis et potestadibus, ut Deus et Dominus noster mentis et corda eorum secundum voluntatem suam dirigat, ad nostrum perpetuam pacem, oremus. Lectamus Genua, Levate. Omnipotensem aeterni Deus, in cuius manus und omnes potestades, et omnium iura popularum res pete benignus ad Deus qui nos in potestate regunt, udivi quaeterarum dextratur potagenti et religionis integritas, et patriae securitas in desinenter consistat, per Dominum nostrum Iesum Christum fideium tuum videcum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro catechumenis nostris, ut Deus et Dominus nostra ad aperiat aures predicordium ipsorum, januamque misericordiae, ut per lavacum regenerationis accepta remissione omnium peccatorum, et ipsi inveniantur in Christo Iesu Domino nostro, oremus. Lectamus Genua, Levate. Omnipotensem aeterni Deus, qui ecclesiam tuum nova semper prole fecundas, auge fidem et in electum catechumenis nostris supernati fondi baptismatus adoptiones tuae fideis aggregentur, per Dominum nostrum Iesum Christum fideium tuum videcum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.
Oremus delectissimi nobis Deum Patrem omnipotentem, ut cunctis mundum purget erroribus, morba vos auferat, famem depellat, aperiat carceres vinculat isolvat, peregrinantibus reditum, infirmantibus sanitatem navigantibus portum salutis indulgiat. Oremus. Lectamus Genua. Levatus. Omnividens aeterni Deus me storm consolatio laborantium fortitudo, perveni andate preces de qua cumque tribulatione calmantium, ut omne sibi necessitatibus suis misericordiam tuum gaudiam affuisse, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum quidecum vivit et regna, in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro hereticis et schismaticis, ut Deum et Dominum noster euro et eos ad erroribus universis, et ad sanctam matrem ecclesiam catholicam atque apostolicam revocare dignetur. Oremus. Lectamus Genua. Levatus. Oremus et pro perfidis Judaeis, ut Deus et Dominus noster offeret filamen de cordibus eorum, ut et ipsi agnoscant Iesum Christum Dominum nostrum. Oremus. Lectamus Genua. Levatus. Omnividens aeterni Deus qui etiam Judaicem perfidiam, a tua misericordia non repellis exaudi preces nostros quas pro Elias populi obcecatione deferimus, ut agnitam veritatis tuae luceque Christus es a suis tenebris eruantur, per iumdum Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro paganis, ut Deus omnipotens auferat iniquitatem accordibus eorum, ut relictis idolis suis, convertantur ad Deum vivum et verum, et unicum filium eius Iesum Christum, Deum et Dominum nostrum. Oremus. Lectamus Genua. Levatus. Omnividens aeterni Deus, qui non mortem peccatorum sed vitam semper inquiris, suscipe propitius orationem nostrum et libera eas ab idolorum cultura, et aggrega ecclesiae tuae sancti ad laudem et gloriam nominis tui, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Now we go to the foot of the altar bow and go to this CD.
D. For the adoration of the cross, watch how the clergy do it and the students, and then imitate it as best you can. By the time it gets to you, you ought to be able to know how to do it and do it perfectly. But the impressive part of this thing is the order and the reverence.
because we don't have a very good singing force this year. We are not singing anything during the adoration. We're just having the organ play so that the church is quiet. You can remove your shoes when it's your turn to come out in the aisle. The usher will tell you when to come and what to do. Try to keep the spacing in the aisle as we do. The priests have not practiced with me, so they're not going to perhaps do it as perfectly as the children do, but that doesn't make any difference. Just try and follow as the students do, for they've gone through it many times. Kiss the feet of the crucified first, and underneath it is a relic of the true cross, and then kiss the relic of the true cross.
cross will be here between the gates of the communion rail throughout the day for veneration. And on the rail, there's a relic of the thorns, crown of thorns, and nails into which a filing from the nail of Christ has been placed. These are exact replicas of those nails. The little document that hangs on them is a little document saying that in this casting there's a filing, a little infinitesimal piece. I'll put these on the organ for now, and they can be put on the communion rail after communion. The collection will be taken up now.
Oremus preceptus salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus Domini, ab omnibus malis preteritus presentibus et futuris, et intercedente beata gloriosa semper Virgine Dei Genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis Petro et Paulo atque Andrea donibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris et ope misericordiae tui adjuti, et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi per iumdum Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Precepsi corpus tui Domini, Jesu Christi, quod ego venus semper presumo, non ne proveniat negligim communis in sancti pietate, sed negito per mentis et corpus et animus suprema, vivus regnas in Deo Patri, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine non sum dignus, et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Domine non sum dignus, et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Domine non sum dignus, et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Corpus Domini nostri Jesu Christi, storia et anima meam, in vitam aeternam. Amen. Miseriader vestium nividens Deus et missis peccatis vestris spiritus vos et vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et missionem vicatorum nostrum vivit nobis omnividens et misericordias Dominus. Ecce agnus Dei, ecce pitolis peccatum mundi, Domine non sum dignus et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Domine non sum dignus et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Domine non sum dignus et intres subtectum meam, sed tantum dic verbo et senabitur anima mea. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodia Domini tuum.
sacrament goes down the stairs in the tabernacle. The Lord will take you to Oremus super populum tuum quaesimus Domine, qui passionuit mortem fidi tui devotamente recolui, benedictio copiosa descendit indulgentia venet consolatior tubuatur, fides sanctus requescat redemptio sempiterna formatur, per iumnum Christum Dominum nostrum. Oremus, omnipotens et misericordias Deus, qui Christi qui beati passione et mori nos reparasti, conserva nobis opera misericordiae Tue, ut huius mysteri participatione perpetua devotione vivamus, per iumnum Christum Dominum nostrum. Oremus reminiscere miserationem Tuarum Domine, et famulos Tuos aeterna protectione sanctifica, pro quibus Christus filius Tuus per suum cruorum, instituit Paschale mysterium per iumnum Christum Dominum nostrum.